ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ ꯃꯉꯥꯡꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯤ ꯐꯠꯇꯕꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯇꯝꯐꯥꯒꯤ ꯗꯁꯥ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯈꯥꯁꯤꯝ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯇꯝꯐꯥ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯤ ꯀꯧꯕꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯦ ꯁꯔꯒꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯠꯇꯗ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯗ ꯂꯦꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯍꯥꯏ, ꯑꯩꯁꯦ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯂꯩꯕꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏ, ꯌꯥꯏꯐꯕꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯇꯝꯐꯥꯗꯒꯤ ꯏꯍꯦꯟ ꯍꯦꯜꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯔꯒꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯅꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯦ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯑꯆꯨꯝꯕꯗ ꯋꯥꯌꯦꯟꯕꯤꯅꯕ ꯄꯤꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯌꯥꯅꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯗ ꯀꯥꯡꯕ ꯀꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤꯡꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯁꯤꯡ ꯇꯝꯐꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯒꯤ ꯌꯦꯠꯅꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯊꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯀꯥꯡꯕꯅ ꯇꯝꯐꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯠꯅꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯟ ꯄꯨꯔꯛꯅꯕ ꯈꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤ꯫ ꯀꯥꯡꯕꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯌꯦꯠꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯈꯟꯅꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ, ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯇꯝꯐꯥꯁꯤ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯗꯒꯤ ꯏꯍꯦꯟ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯗꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯅꯏꯍꯦꯟ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯇꯝꯐꯥꯒꯤ ꯐꯠꯇ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯋꯥꯕꯗ ꯇꯥꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯃꯔꯝꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯀꯣꯟꯅꯊꯪꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯨꯝꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯁꯤꯡ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯍꯜꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯇꯧꯕ ꯄꯥꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯊꯕꯛꯇꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯍꯧꯔꯕꯗ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯐꯝ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯨꯄꯥꯒꯤ ꯐꯝ ꯁꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯦꯞꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁ꯭ꯋꯔꯒꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯁꯤꯡ ꯂꯣꯏꯅ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯗ ꯂꯦꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕ ꯀꯥꯡꯕꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯇꯨ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯥꯡꯕꯅ ꯇꯝꯐꯥꯕꯨ ꯂꯨꯄꯥꯒꯤ ꯐꯝꯗ ꯐꯝꯍꯜꯂꯦ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯕꯨ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯐꯝꯗꯨꯗ ꯐꯝꯍꯜꯂꯦ꯫ ꯃꯁꯤ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯎꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯀꯥꯡꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯦ? ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯨꯄꯥꯒꯤ ꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯝꯍꯟꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯅ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯐꯝꯗ ꯐꯝꯍꯟꯕ? ꯍꯦ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ, ꯅꯪ ꯈꯪꯒꯅꯤ, ꯑꯩꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯨꯗ ꯈꯪꯍꯟꯒꯅꯤ꯫ ꯐꯠꯇ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯅꯍꯥꯛ ꯆꯍꯤ 3 ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯇꯥꯍꯟꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯇꯝꯐꯥ ꯁꯥꯎꯅ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯁꯨ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯠꯀꯦ ꯇꯧꯔꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯥꯡꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯍꯣꯏ ꯏꯆꯥ, ꯅꯪ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯤꯒꯅꯨ, ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯄꯨꯡꯐꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯁꯤꯡ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯥꯡꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯤꯟꯊꯥꯃꯅꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ, ꯇꯝꯐꯥꯒꯤ ꯐꯠꯇ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯊꯛꯇ ꯇꯥꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯠꯊꯣꯛꯄꯅ ꯐꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯆꯠꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯇꯝꯐꯥꯒꯤ ꯐꯠꯇ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯌꯥꯏ꯫ ꯆꯠꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯈꯛꯇꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯐꯪꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯆꯤꯟꯊꯥꯃꯅꯤꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, ꯃꯗꯨꯈꯛ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯗꯥꯏ ꯃꯐꯝꯗ ꯆꯠꯂꯕꯁꯨ ꯑꯩ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯅꯤ꯫ ꯀꯥꯡꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯆꯠꯊꯣꯛꯇꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯊꯤꯡꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯣꯏꯅꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯈꯤꯗꯨꯅ ꯁꯦꯜ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯂꯤꯛꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯨꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯁꯣꯜꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯍꯦ ꯏꯃꯥ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤ, ꯇꯝꯐꯥꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯗꯁꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯊꯛꯇ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯈꯤꯕꯤꯛꯇ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯟ ꯊꯨꯝꯁꯤꯡꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤ ꯁꯦꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯤꯕꯤꯛꯇ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯒꯅꯤ, ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯦ ꯃꯃꯩꯊꯪꯗ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯀꯥꯡꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯣꯡꯁꯥꯟꯕ ꯍꯧꯈꯤ꯫
Kaangbana phaktu yomduna mahagi kokta pukhirami. Makhoina sum lakpada laptakna makhoigi mamangmaktada turel ama leiramli. Turel adu hekta laina lanthokpadi yaramde. Mafumdumaktada hi macha adugi mathakta famduna leiramba nupa ama thengnaduna hi holiba nupa aduda makhoibu turel adu lanthokpinabagidamak haijarami. Hi holiba nupa aduna hairi. Nakhoi loinamak pulap pubadi yaroi. Amamamta honduna pubige. Nahaki nupi nang amasung phaktu pulap pubadi yaroi. Kaangbana mahaki nupi amasung phaktuna hana lanthokpikinaba haijaki. Adubu hi holiba nupaduna haijabadu tabikhide. Nupaduna sel yauriba phaktuna hana khonki. Asumna hi holiba nupa aduna turelgi maya yorapada akanba nonglei nuksisitpa horaktuna phak adu humduna pukhirami. Khudaktuda turel adu angakpagi maongda mangkhiduna turel adu laikangla oikhirami. Kaangbanadi khangi masi tamphagi phattaba dasaduni khangle. Kaangba mahaki nupi sinthamaniga makhoigi khutta sirsigi phawba paidana hingbada khari yamna wagadaba khungang amada lakle. Hairiba khungang ase ukakpa makhaigi leifam oirami. Ukakpa singna ayuk nganta haugatlaga umangda ukaktuna makhoina leiriba khun adudagi irap laptana achauba kaithel amada yolami. Kaangbasu makhoiga ukakpa chatpa yaunaba makhoida haijaki aduga makhoina su yabiduna ukakpagi sinpham oina tauraduna umangda fajaraba using atai ukakpa singdagi mahakna kakliba sing aduna ihen helami. Atai ukakpa sing aduna kakliba upambi sing adudi iten teli. Kaangbana kakliba singdu mamal yamlaba upambi singdu oirami. Atai ukakpa singna kaithelda isam chamba using sangari pik thanapuri amasung Kaangbanadi mamal yamlaba upambi khara khaktani masina atai ukakpa singdagi sel hena pai. Hairibase noma noma sum leptana kaangba ukakpa singi marakta sel paiba nupa ama oiraki. Masi ubada atai ukakpa sing aduna kalakmi hauba pokladuna hairi. Aikhoi masigi nupa ase tanthoktrabadi aikhoi gi umang ase mahaki oikhigani. Yengu chahi kaya leiramba aikhoidagi mahakna nahan khaktani lakpa. Nupa asina sel paiba helibasi mahak icham chamba midi oiramoi. Mahaku khundagi tanthokpa haibasina aikhoigi tumgi afaba oigani. Makhoina punna manaraga kaangba makhoigi khundagi tanthokirami. Lairembi Fattabi Tamphagi Dasa chahi ama loiramdaida kaangba mahaki nupi puduna khun ama thirakirami. Makhoina atopa mafamda chalabasu tamphagi chahi ahumgi dasa loidriba phawbadi mang takpa ngakta oiki. Mahaki nupiga leptana suba nomlabasu arembada adum taki. Masina maram oiraga marak marakta kaangba nupiga khanarami. Mahakna wana taliba sel lanthum mangkhiba aduda mahaki nupida tainaki. Kaangbana magi nupida hairei. Yomgi nupina silangba haitabagi pumnamaksi thoklibani. Waraba matamda kaangba wakhal mangkhiduna Fattabi Lairembi Tamphagi Dasa mahaki mathakta leiribani phawba kawki. Makhoina khun amada amuk chatli adubu karisu ahongba leite adu mangai. Thokliba pumnamaksing asina kaangba leitafum khanglamde. Karigumba matamdana karigidamakta ahai asingba saduna lai singi wayal biza taruribanu haina warurami. Adubu Lairembi yaifabina mahaku nongmata magi punsi adudagi thadokpiramde. Mahaki loinabina mahaku adum thembi. Asumna chahi ama haukraba matung makhoi phisa khunda laklami. Hairiba khunnase phi saba langnaiduna sel tanba yai haibasi khanglaba matung makhoi phisa khunda honglaklami. Tampha Fattabi Lairembi gi dasa chahi ani watli haibasi kaangbana kawkhide adubu khudingmak thengnagani khanduna lei. Mathang kari dasa oidinu sini mahakna khalibase. Mahak magi nupi sinthamaniga sumlakpada phisa khun thengnare. Hairiba khunna sida chinthamani masamakna lasingi langsing nainaba puthoki. Mahak phisa khotpada khusa haibi nupi oibana lasingi langsingdu phasana naiduna sel kaya phangki. Maduna maram oiraga khunduda leiba nupi sing aduna mahakpu kalak mihauba puknarami. Masi khapta natte kaangbana mahaki nupina suriba thabak adugi mapu aduda harauraduna mahaki nupina semba insang thongbiduna pizaba aduga thabak mapu adunasu makhoibu yamna nuksibi.
ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯊꯣꯡꯕꯗ ꯍꯩꯔꯕꯤ ꯆꯤꯟꯇꯥꯃꯅꯤꯅ ꯐꯠꯇ ꯈꯨꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯈꯩꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯍꯥꯎꯔꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯦꯝꯕꯗꯨ ꯄꯤꯖꯩ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯍꯥꯏꯅꯔꯛꯏ, "ꯑꯁ, ꯆꯤꯟꯊꯥꯃꯅꯤꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯍꯩꯈ꯭ꯔꯦꯗ꯫ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯅ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯊꯣꯡꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯥꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯍꯦꯜꯂꯤꯍꯦ." ꯆꯤꯟꯊꯥꯃꯅꯤꯅ ꯊꯣꯡꯕ ꯆꯥꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯗ ꯉꯥꯡꯆꯩꯕꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯀꯥꯡꯕꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯆꯤꯟꯊꯥꯃꯅꯤꯅ ꯊꯣꯡꯕꯒꯨꯝꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯄꯤꯖꯧ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯣꯡꯂꯤꯕꯗꯣ ꯅꯈꯣꯏꯅꯗꯤ ꯊꯣꯡꯕ ꯍꯩꯇ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯌꯨꯝꯗ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯊꯣꯡꯂꯛꯇꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯈꯣꯏ ꯐꯤ ꯁꯨꯕ, ꯑꯉꯥꯡ ꯌꯦꯡ ꯈꯣꯠꯄ, ꯌꯨꯝ ꯋꯥꯏ ꯇꯩꯕ, ꯋꯥꯏ ꯁꯤꯠꯄ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ." ꯃꯁꯤꯅ ꯈꯨꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯤꯟꯊꯥꯃꯅꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯊꯤꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯃꯤ, "ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯆꯤꯟꯊꯥꯃꯅꯤꯁꯦ ꯈꯨꯟꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯩꯖꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯅ ꯁꯤꯡꯊꯥꯗꯕꯤꯗ ꯆꯤꯟꯊꯥꯃꯅꯤꯒꯨꯝꯅ ꯈꯛꯇ ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯆꯩꯕꯤꯕꯁꯦ ꯍꯩꯅꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯑꯒ ꯏꯁꯧ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯡꯕ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯑꯐꯕꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯣꯏꯗ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯄꯔꯥ ꯇꯝꯕꯤꯁꯤ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯍꯤ 2 ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯆꯤꯟꯊꯥꯃꯅꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯗ ꯏꯔꯨꯖꯅꯕ ꯈꯨꯟꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯒ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯀꯌꯥꯅꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯏꯗ ꯂꯩꯉꯣꯏꯗ ꯄꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯍꯤ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯏꯟꯙꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯑꯣꯏꯈꯤ꯫ ꯆꯤꯟꯊꯥꯃꯅꯤꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯍꯤꯗꯨ ꯏꯟꯕ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯤꯟꯊꯥꯃꯅꯤꯅ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯍꯤꯗꯨ ꯊꯦꯡꯕꯗ ꯍꯤ ꯑꯗꯣ ꯇꯨꯔꯦꯜꯂꯣꯝꯗ ꯂꯦꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗ ꯍꯤꯗꯨꯕꯨ ꯍꯣꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯡꯅ ꯑꯉꯛꯄ ꯄꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ, "ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯄꯨꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯀꯥꯟꯅꯒꯅꯤ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯆꯤꯟꯊꯥꯃꯅꯤꯕꯨ ꯐꯥꯔꯒ ꯍꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯍꯥꯞꯂꯒ ꯍꯤꯗꯨ ꯍꯣꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯕꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯟꯕꯤꯔꯝꯗꯦ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯤꯟꯊꯥꯃꯅꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯊꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯥꯡꯕꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯤ ꯍꯣꯟꯕꯁꯤꯡꯅ ꯐꯥꯔꯒ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯋꯥꯕꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯈꯨꯟ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯕ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯏꯆꯦꯜꯒꯤ ꯆꯠꯐꯝꯁꯤꯡ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯕꯨ ꯂꯥꯟꯐꯥ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈꯤꯕ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯊꯤꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯨꯝ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯏꯆꯦꯜ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯈꯩ ꯁꯥꯡꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅ ꯃꯝꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯁꯪ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯎ ꯑꯃ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯎꯊꯛꯇ ꯂꯦꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯊꯛꯇꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯄꯗ ꯃꯆꯥ ꯄꯣꯛꯇꯕꯤ ꯁꯟꯕꯤ, ꯁꯪꯒꯣꯝꯗꯤ ꯊꯣꯛꯄꯤ ꯁꯟꯕꯤ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ꯫ ꯀꯥꯡꯕꯅ ꯄꯨꯛ ꯂꯥꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯊꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯛꯂꯤꯕꯗꯤ ꯁꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯁꯟꯊꯤ ꯈꯔ ꯑꯗꯨ ꯁꯅꯥꯒꯨꯝꯅ ꯂꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯂꯪꯕ ꯃꯆꯨ ꯊꯣꯛꯄꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯁꯅꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯀꯥꯡꯕꯅ ꯁꯟꯊꯤ ꯈꯔꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯣꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯁꯅꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯂꯪꯗꯨꯅ ꯀꯟꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯉꯛꯄ ꯄꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯎ ꯋꯥꯁꯤꯡ ꯍꯧꯕꯅ ꯁꯟꯕꯤꯗꯨ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯀꯥꯡꯕꯕꯨ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯄꯤꯊꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯥꯡꯕꯅ ꯍꯤꯗꯨ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯂꯩꯒꯦ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯁꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯟꯊꯤꯈꯩꯗꯨ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯈꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯔꯥꯞꯄꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯆꯤꯡ ꯃꯥꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯥꯡꯕ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ, ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯊꯣꯛꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯅ ꯏꯍꯦꯟ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯆꯍꯤ ꯀꯌా ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯥꯎꯔꯦ, ꯆꯍꯤ ꯀꯌా ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯏꯀꯥꯎ ꯀꯥꯎꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯤꯈꯤ꯫ ꯆꯤꯟꯊꯥꯃꯅꯤꯁꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯍꯤ ꯍꯣꯟꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯖꯕꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯃꯥꯡꯖꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯅꯤ꯫ ꯆꯤꯟꯊꯥꯃꯅꯤꯒꯤ ꯐꯖꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯗ ꯅꯤꯖꯕꯗꯒꯤ ꯄꯤꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯤ ꯍꯣꯟꯕꯁꯤꯡꯅ ꯐꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯏ, "ꯑꯍꯣ ꯏꯃꯥ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤ, ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ, ꯊꯧꯖꯥꯟꯕꯤꯗꯨꯅ, ꯏꯁꯛ ꯏꯇꯧ ꯐꯖꯍꯟꯕꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯖꯕꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯗꯁꯥ ꯇꯥꯒꯗꯧꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯏꯁꯛ ꯏꯇꯧ ꯑꯁꯦ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯊꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯁꯥꯁꯤꯗ
laina pakhanbiyu makhoina ibu soktanaba nolokna haijari ima aibu amuktadi isakse thihanbiyu Lairembi yaifabina Chinthamanigi haijabadu tabiduna mahak hi honba singi khutta leiringaida mahaki masak mataw adu apumba sagumna onkirami mahaki masa sing adu patladuna manam namthiba tholakba aduda hi honba sing aduna khudaktuda mabu hi adudagi kumthahanduna hi masa amada matongda thambiri makhoina ayuk nungthil mahaki chana thaknaba sing adu langduna pibi Chinthamanina yamna wana hi macha adugi manungda lenkhi adubu asengba nupigi izetkidamak awaba khangbana phai khanjaki hi honba sing aduna khara chatlaga hi thangpham yauraduna Chinthamanina leiriba hi macha adu yonthoklaga makhoigi maramdamda hanki makhoina sum lakpada sanamanba chinglondu urami makhoina madu ubada makhoigi pungning hukhiduna mafam adu tamna lakle Kangbana turel mafam lomda yenglakpada hi khara lakpadu ukhirami mahaki loinabi Chinthamani su yauramgani khalami hi honba sing aduna sanagi chingduna leiriba mafam aduda laktuna sana singdo makhoigi khawda haplingaida kangbana makhoida hairi nakhoina lauriba sana singdo aigini nakhoi buba yaroi makhoina kangba busu lanpha oina phaduna mahaki nupibu thamliba kaduda thamki Kangbana magi nupibu khanglamde maramdi masa pumba unsagi laina pakbana masak khangde mahakna nupi aduda hairi nangkana mafam sida karigi makhoina nangbu lanpha oina phajinduna thamlibana Chinthamani nadi mahaki mapuraiba bu khanglami adubu karisu khumlamde makhoina leiriba kadusu kharamambana nupi ado masada unsagi laina lei haibase khanglamde Mahakna nganglabasu khumbidaba aduda nupidugi manakta sangsilake tawbada nupi aduna ai Chinthamani ni hairaktuda mangondagi lapthoknaba haijaki adubu nupaduna magi nupini hairakpaduda amuk sangsilake tawbada Chinthamani na kadugi thongmasa ama leibadu hangtokpa matamda Chinthamani gi masak mataw phajabadu prithibida khwaidagi athibi nupi oirambaduda kangbana angakpa pokhi Chinthamani na thokliba thodok makhaidu loina mapuraiba tamki mapuraiba kangbana mabu konduna kapladuna hai aigi nupi gumba nupi leiramgadra nangdi mapuraiba ningbi nupi singi marakta khwaidagi helibine makhoina sakhraba singi wari tawduna leirami makhoi karamna hi honba singi khudagi thokadagi khanki adubu upai lekhide makhoi amaga sakhangnadaba saduna karisu khangnadaba sai hi honba sing leiba matamda hi honba sing na kangba kauraduna makhoiga sana khotnarami makhoina sel puthoknaduna sanarami makhoigi sel kangbana adum thoiduna lobibaduna makhoina mabu kalaktuna mahakpu turenda thadakhirami ahingada nong kanna chuduna ising isauduna kangbadu iselduna puthakhiduna turelgi aroiba ising tafam oiriba mafamdu uwa singi akai atoi marakta tahaduna leikhi Hairiba mafamdugi manakta leigi hingol ama leirami hingol duda ningthaugi konungda phazaraba lei kaya piribi hana ningthau konungda lei sing panaribi lukhrabi ado hingol adu leirami hingondu lei satba matam su loirabani lei pambigi mana phauba loina kenkhiduna ikangkangna ui adubu ahinga duda angakba ama thokhi hingkhol aduda hauriba lei pambi khudingmak lei salaktuna mangal oina satkhi Hanubiduna thongnawdagi yenglakpada karino thoklibasibo lei satpa matam su loikrabani masibu karino satliba leisingi marakta amana hairi bubok torel lomda mit koina yengbiyo nupa ama ugani mahakna koina yengbada nupa ama uwa akai atoigi marakta uba phangki nupi aduna nupa khara kauraduna nupa adu kanbiki kangba wakhal takhide Mahakna leiribase kadaidano khanglamde nupiduna mabu seba tobiduna nariba dakfam singada hidak daibiki numit kharani leiraga kangba wakhal taraktuna nupi aduda mataw karamna mafam asida yorakpano hangki nupiduna su ahinga aduda thogliba singada wari libiki mathangi ayukta kangbana hanubi adugi leigi hingol koirami ngaihak koibaduda waduna yumda changduna amuk phamlaga nupiduda hairi
Karigino, asuk jauna legi hingol torise. Manam nungsiba posay singida magdara. Asuk yamlaba lay singasi kanana lauribano. Ahise matam amada. Ningthaugi konungda lay panaba manay oirambani. Ningthauna mafam asi sel piraga. Mafam sida konunggidamak lay sing tharibani. Ay isa ngamdabadagi matam khara lepani. Ningthauna isa pharakpa ngaiduna laybani. Matam khara layraga nupi ada ningthaugi konungda chatuna mahaki hanagi thabak amuk haunaba haizaki. Mahaki haizabadu ningthauna yabiduna thabaktu hauki. Kangbasu nupiduga matam khara loinaraba matungda ningthaugi konungda thabak ama hapinaba haizaki. Noma makhoi ani konungda laktuna nupiduna ningthauda haizari. Iningthau aina pujarakliba nupa ase magini haiba kanasu leitrabani. Iningthauna nungsibiduna nupa asigidamak mahaga zanaba thabak ama hapinaba haizari. Ningthau manai nupi adugi wahai adu tabada nupa aduda hairi. Nupa inai nupi asina haijabadagi nangonda thabak ama pigadoribani. Nanga sanaba thabak ama hayo. Iningthaubu punsi nungsangna panba oijasanu. Ai karisu haite. Nahaki konungda laijagadoriba asisu ai matik jade. Ningthau aduna nupa aduda hairi. Nangna tauningba thabaktu hayo. Iningthau ai turel sida cheliba hi singsi aina khazna khongki. Ningthauna mahaki apambadu tabiraba matungda mahak turel aduda cheliba hi sing adugi khazna khomba oina thabak puki. Ningthauna su mahaka loina gadaba manai sing khara kangbaga loina hanki. Kangbana hithang pham singda chatuna magi nupina leiba hidu thidoki adubu phangba leite. Mathangi namita ningthauda chatuna haizaki. Iningthau turel sida cheliba hi singdu kharamak ui. Khazna khongi tawbada hi kharadi watpa mali. Iningthau ngasimak yabirabadi turel asida cheliba hi khudimak lephalaga hi pumnamak hithang phamda puraknaba yathang pibiu. Kangbana haizabada ningthauna yabiduna manai singda turelda cheliba hi khudingmak hithang phamda hi sing laknaba yathang pirami. Hairiba ningthaugi yathang matung ina hi honba singna hithang phamda makhoi gi hi singdo honarakhi. Kangbana magi nupi lanpha oiduna hapliba hido lakpra haina koina chatuna yengduna lei adubu hithang pham aduda thunglakte. Numit nini leiraga hi adu thunglabada kangba ningthaugi lanmi sing kauduna loina bibu phariba hi honba singbu sana huranbagi maral siraduna makhoina phariba mahaki loina bi chinthamani amasung makhoina huraliba sana singado loina phaki. Hi honba singdu pharaba matungda sana singdu ningthaugi konungda puraktuna ningthaugi mangda thamki. Ningthauna sana singdu ubada angakpa pokhi. Mahakna sana sing adu yengbada kangba haina thaba ming yauki. Ningthauna sana singda thariba ming adu yenglingaida kangbana loinabi adu ningthau konungda ningthauda sak takjanaba laki. Ningthauna nupi adu ubada kangbada hairi. Kangba nupi asina kanana hi honba singna lanpha oina phabdu natra. Kangbana khongki. Iningthau mahak aigi taloi chinthamani ni. Mahak hi honba singna lanpha oina pubiki. Aina chahi kaya mahaki khongul liraktuna nahaki konung asida yaurapani. Iningthauna thaujal biduna nanaina haijaba yabiduna cheliba hi singi khazna khomba hapiki. Masigi tanja laujaraga aigi nupi amasung aigi mangkhiba sana singdu kanba ngamjakhibani. Haujikti aigi loinabi phangle. Aihak aigi poknafam khunda halhanbiro. Sana singdo iningthaugi oibiro. Loinabi sidi sana mani muktadagi helibini. Ningthau makhoigi wari tabada kangbada hairi. Aina ure nahakna nangi nupibu kayamuk nungsi haibase. Haujikti mahakku phangle. Ashengba kangba nangse chinthamanigi-damak napunsi kathokpa ngamba nupani. Loinabi khak puduna hanba yade. Sana singse nangi ming loina thabani. Ningthau aina aigi praja singini haina lawde. Nangna sana amasung nangi loinabibu puduna nangi poknafam oiriba khun aduda chatpasu yare.
Aduga ningthawna Chintamanida hairi. Ibema, nangdi kayada laiba pharabu nupino. Shigumba, asuk matik chaba nupa phangbasi. Napurebagi sheba ningthina tawduna, amadi, mahaku matam khibikta ningzo. Masi hairaga ningthawna manai singda sana singdu kangbada pibi naba yathang pikibaga loinana makhoigi damak sagol amasung samu ama khudol tamki makhoina harau nungaiba pangthoklami masi loiraga makhoigi poknafam oiriba khunduda chatki kangbana ningthawgi lei panariba lukhrabi ahal nupida aroiba bidai piduna kainaki Fattabi Lairembi TAMPHA Dasa chahi ahumdu loiraba matung kangbana phisa khunduda Ningthawna pirakpa sagol amasung samudu tongduna lakpada khungi mi singna ningthaw lakpo oina khanduna makhoi mayum-mayumdagi tholaktuna yengnakhi adubu ningthaw oiramdre matam amada makhoina yengthiramba kangba amasung Chintamani oiramkhi makhoina Chintamani bu ubada kari suwa nganglamde tumina mai unsinduna mayum-mayumda changnakirami kangbana sagoldagi kumlaktuna makhoigi ni haiba khudingmak lawthoklaga Sagongi dolai aduda hapchilaga makhoi hanagi yumda chatki makhoi na chatkraba matung pheisa khungi mi singna hainarei haujiki du kangba natra madaw karamna sagol samugi mathakta tongduna lakliba aikhoi na di mabu lairaba lamlanba oina uba adubu madi ningthaw oina samu tongduna lakba as masi oithokpa yabra nati mahakna ningthawgi samu waiduna aikhoi da napal tawriba oirambasu yai Hare, makhoi zatkrasanu. Makhoigi poknafamsu nate. Kangbana magi nupiga sumlaktuna makhoigi yum yaurakle. Magi nupi Chintamanina. Makhoigi yumda lehoriba posei sing adu yengbada. Karigumba amata mangba khotpa leiramdabaduda. He thawzal heibi ima. Nahangna ikhoibu matam khibikta loinabiyu. Awa nungai matam khibikta. Lairembi yaiphabina makhoibu thawzal biduna. Mangkhiba sing adudagi saruk ani thokna makhoigi lantham sing pibiki amasung kangba prithibida khwaidagi singba lai sing amasung lairembi singbu wayel bizar tawba ngamba oiki makhoina ngamdaba chayetnaba leiba matamda kangbada adu bizar tawhalli aduna lai singna asumba chatba mi oiba singbu ngaksenbi phattaba lai singida sadagi adum makhoibu kanbiduna loinabi swargagi lai amasung Lairembi sing marakta chayet naribadu loisinki. Lairembi yaiphabina tamphadagi ihen heli haibasi. Loksing mathawna lairaba kangbana bizar tawduna loisinbiki. Matangsida wari asi loisinjari. Mayambu amuk hana thagatjari. Mathangi wari ngaibiramu.